Salam kembali kepada dun sanak kami dimanapun berada. Allah kita dengar tadi kaji Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari badai tornado dari Pariaman. Di mana badai tornado tadi menyampaikan atau mempertanyakan sebab-sebab kisah Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok tanya yo butuh dijawab, kok gayung yo nak disambut. Mangko dari itu pertanyaan dari badai tornado, kok gayung yo nak disambut, akan disambut oleh panah Arjuna dari tanah datar. Selamat menyaksikan. Nabi Allah Nabi Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad dan penggulu kita, wahai sahabat dan ditolan saudara, Assalamualaikum, sambah ta'asyang dengarkan ayat dan juhati nanani. Alakum takasur, para manta asyang malalaikan kita batan yang tandi. Ayat malalaikan amal atau manusia anta kolai paisafkan diri. Oh tetapi kau tidak sama toh merugi pitu wala banyak batan dia kaji kaganti otak pengocokopi kepada kawan otalah kontan mengatakan awala jawab jalan di kungkuan dapu saja maran mengatakan awala pandai barikan banyak tapi lambukan. Tetapi makanya sama tu juga ramaja putih lado baki nyamkinya. Batinnya bana menjilai lawan mengatakan awala pandai marah. Berikan banyak anda
sampai melimpah. Tetapi makannya je lado bapacah. Depa kata lado garam dicaca. Otak lah gadang lah sangat marara. Otak lah tinggi ke langit hijau. Mengatakan awak lah kadang dirantau, meninggalkan dapur tetapi risau isteri berampik makan kelapa. Ya wapa dewa tidur di surau lupa jo diri. Paham tak tungkui pangkit juru tuli nak meminta taruh. Tetapi nyawa lah si buta urui awak narongoh potongan cindaro. Oh itu lah si ipai nak kapua badarui mengatakan awak bapangke Pak RT Bapa rejemen kepala Pak RT tetapi disandang sabik jo ember. diimbaukan orang awak mantigi. Awak narongo badala lele duduk di kandang baraso di lose Duduk di palanta baraso di sice. Bala limang galemak dengan gelemes sepingan cikundo jo onde-onde onajan Laba itu Ya basifa illa mantege. Oh elo la buang Mantigi di dalamku kulima di dalam kulima la ilaha illallah selama nyawa pada pulang ke Allah selamat ionya tubuh Allah diterima tanah niatu ila nabi kita masuk sarugo ojana wahai iyo sahabat Allah nanti tolak masuk odarul dengarkan oai sambuangan Allah dari kami aduh dari panah le arjuna Allah orang beribadah anamu oleh mangkulah kami sambo Allah dekan dosa abamnya dan ado iyo basabar Allah dia dobaka arano okarano larikanu kami iyo nala sudaba akanyo terima kasih banyak awai tarimo osukoyo belayata ala dari sana so odaro de inilala dia mulai
Nabilah Muhammad Rasulullah ini adalah Allah jadilah buatannya dia tolonglah saudara dia mulai Mengkarohlah pengajian di bidang lada agama di ini adalah Allah sejak Islamiyah dia mulai dia punya sebab pola di karena dia ini adalah Allah amai sebab ya potana anonya Aku adalah alasan bagaimana pula kira-kira lada itu lenan tolan tanya Lesa bantal benapa lada tolan tanya ya dengar insya Allah nanti kami lada jawabnya nanti kami lah mengaji gak siapa tahajud lada yakinlah pengajian lah baru akan dinalah jawab tanya lada buku lada tanya delai buik lah samintaro nya kami mengaji lada jawab dia karena lah pengajian dengan penting kita penting ada sekali nana di bidang lada agama Islam agama kita suruh jota ada di dalamnya tanda kita menjalankan saja saudara kesidangan rami lada jokalah kita lah kemangan diri Biar nasakah kebadan diri tandonya hidup barasuka mati kaidah kemudian hari Layanlah kana pagi Layanlah kikial pagi jopatan mengapa kita Lekabakan dimba olah dipandang mata lagi dengar hidup ke dunia semisal berdagang semisal merantau ke negeri orang Olam mojolam bela berasuk ke pulang ke kampung kita ke kampung asal kita balako kepada guru lah coba tanya dari mana asal mula jadinya dari mana asal mulanya jadi insan kekembal di dunia ini takkanlah bumi akan berisi lana siapa asal sama sekali Allah fikir benar ada bersungguh-sungguh ai bumi kau taban orang koruntuh bila kau sampai suketan kau penuh diamal kurang lada iman kau jauh di akhir kita kembali rusuh Banal adia
kakak di mana banal ada malata lai orang beriman kita kau tidak orang balabon merugi awal oh salawatu nanyo lagi oh layana dengarkan oleh bumi dan langit oleh Tuhan lai jadikan oleh Tuhan menjadikan oleh sangat ajaib oh menjadi oh kan bumi oh sarato jolangi oh jolangi oh mahado kan nyawa oleh nanado mangai ojo kalau dipandang oleh sangat ajaib oleh tubuh oleh paham oleh tolam saudara muka sui onyo Tuhan oleh saudaranya Tuhan menjadikan nisan oleh di dunia nangko di dalam kitab oh sudah oleh basuh wa ma khalaqtul jinna oh itu iyo ayatnya ilalia buduni oleh tambahan pulau arti lanya ayat oleh anda Allah baca oleh aku oh jadikan oleh insan sejati oleh ado obat jantung oleh ado hati oleh ado batangan iyo kanan dan kiri ado talingo oh kanan iyo dan kiri itu naimah dari Tuhan ilahi oh naimah la iyo nyo Tuhan oh cuba iyo lakana karena la iyo nyo kita ayora iyo barakah oh adola iyo basami oi untuk layo pandangan oh adola iyo bahati oi untuk iyo panganan olaya polaya gunanya pemberian iyo lainyo Tuhan lagi dalam lanyo kitab oi sudah iyo ilah boyan Allah oleh di dalam Al-Quran oh dengan lai Rasulullah oh sambungan iyo nyokala oh iku ila iyolah Allah oh siang lai dan jam malam oh iku ila iyolah Nabi oh Rasul iyo yang kira oleh itulah iyo tandonyo ayora iyo Islam ko iyo la iyo nyo kita Islam iyo sejati oh coba lai tamparkan oh tanda
siang iyo nan jo pagi Anda ialah ikoi perintah ionyo Allah Karajolaikan suruh Antila iyo kan taga Sembahyanglah iyo puaso Bazakarlah deba fitrah Kabahitul lenyo heram Naya haji iyo kamakam Ola itulah iyo tandonyo Ayurang iyo Islam Ko indahlah iyo baitu Ay orang iyo yang wahab Orang gula denyo kami Awakan iyo mangatokan Dikatolaikan kapir O anta ionyo isilah Oleh kodini tampitane Oleh nandi buangnya sakai Kemudian lenyo hari Allah nan iyo Allah Oleh yang tak mahuni Iyo neraka nanti jahannam Narako iyo nandi wahiluni Iyo nanggala menantikan Dari soal iyo pengajian sekian kami nala uraikan Ondelai olah desabar Iyo tolala saudara Iyo kinala tiba Iyo pulole masanya Akan demana nyambui gayong Saratu kaman jawab tanyo Ande mana jawab ladenyo tanyo deh dari iyo rekan kita Karena badalah de tornado lah melemparkan seni buatannya Tetapi naniyo lah diruntukkan kabakih kamilanan badu Kamis terpanah lah de Arjuna Dan sadang iyo bakaraya Menjadi buaya pertanyaan Dari iyo rekan kita Masalah iyo nalah sejarah iyo ay junjungan kita Sejarah iyo nan Isra Mi'raj iyo dengan lain Nabi kita Ayah pokok sabab lah karena nyomangku terjadi sejarah nangko dengan lain mintalah keterangan kabakih kamilanan badu Ini yo malayo de jawab Dari kamilanan badu Sima yo lakan bana Asanya nyatonya Oh memang adolah de alasan Iyo nan ado de mangato Adenalai sebab ay karanonyo memang kan lai-lai ado pulo Oh deko alasanan menerangkan bagaimana dalilnya de mangato Yaitu di surah Bani Israel diyolai nandelah nyato Tapi yo sabab yo karanonyo dahulu kakamilah de panyato Sima-sima iyo ay dekan banan denalai satu ay persatunya Memang adolah de nyolimo Delai sama karanonyo Delai kalau nampak tamu Dengar-dengar pula Yaitu pula kapambuju hati Nabi nak sedang berduka Adenala itu nandenyo sebab nan mulu-mulu hai para tamu Oh alasan yo nang kadu menyelesaikan pertengkaran yo langit yo bumi nangko Oh alasan iyo nang katigo simak-simak kalah denyo pulo Ayo nan untuk menyelesaikan sidang isbat malaikat iyo barampi nangko Ayo sabab nak ampe Ayo dengarkan puno Menyapu iyo lah sembahyang Dewakan tulan dan alimu Sabab nak kalimu dengan
dekan pulau. Oh ya itu tulah de manja pui gelar yo dengan Habibullahnya. Mana iyo nan Habibullah kekasih Allah sama tomato. Itulah yo sabab nang karanonyo mangko Isra Mi'raj yo Nabi kita. Ande nalai alala kami jawab iyo ande sana panjang tanyo. Oh tapi ko dalil yo alasan yo nak kami pananya to pulo. Memang di dalam nande Al-Quran kan sudah iyo adalah nyata. Di surah yo Bani Israel nan di ayat yo para tamu. Elayala kami jawab. Olah siapa nyo tanya. Sabari indah ilah. Inalakan lupa. Enalala ko sanang iyo elayo erekan kita. Iyo naladini bayar kontan niyo ayo tang di moko. Ako satu iyo nantolan tanyo lah satu pulo nande jawab nyo. Oh tantu de Mister Pana Arjuna tantu kamalempar kanyo tanyo. Ande nalai tantu kala de tolan de nalai yula aile gamponyo. Ditantang sejarah Isra Mi'raj ditambah yo pulo nan lasuranya. Simak-simakkanlah de nyobana de nalai kami mamasang tanyo. Ayah pun nan dikatakan Isra. Dan mulu-mulu para tamu. Apa dikatakan Mi'raj. Hai bilangan kado. Oh dengarlah jadi yo sikiri itu Pana Arjuna batanya. Indahlah de bana panjang-panjang tentu indah bajelo-jelo. Iolai bayarlah kontan. Anda nalai hutang di muka. Supaya oleh nasanang sidang pandang di mano-mano. Kerana iyonyo kita di dalam high studio. Iolai studio ang sodu di pariaman lah de tampenya. Dan nalai Allah ko sana. Allah de ko nyato. Allah tolonglah jawab sepanjang tanyo. Sabari janilah saniti jangan lupa. Akaran wala si pandangan menanti juga menanti jawaban lai dari badai tornado. Dia di mano pinonton kita. Dia di Minang dia di Jawa. Olah sanang hati oleh sanang bantah jago. Tolonglah jawab dia kami nalah de batanya. Kini lama itulah malabana ka elonyo. Baru buang kaseda berjalan jo. Oh tadinya tolan bapi patah pulo. Tantunya kami oh bapi patah pulo. Ikulah gara-gara dari kami berdua. Gara ladanya kami sudahlah nyatu. Gara Isra Mi'raj iko namanya nak kami curahkan di muka bersama. Semakan mana sekarang engko ai tantang Nabi kita nyojo. Oh ya supaya kita nyosana. Oh supaya kita lamanya lero. La inilah gara di akhir cerita. Gara hanya kami sekarang engko. Akaji pun pamenan mandi laku cika pamenan kato. Lebih kata jepati tilakan dohai mengaku. Bukan kinari saja kinari anak rasing galang. Bukannya Nabi pai saja. Gadamu kasih di jalan.
Nak kasihku Iyo ya itu di Ansodo, iyo lain namo studionyo. Ode tara kasih lawat de tulang, iyo tanyula de bahatanyo. Ola di soal tanyo batanyo. Itu pasaran Nabi Yaso. Biaso la de kami. Sama